cara batuk yang salah. Batuk efektif ada 3 macam. Pertama, kita menggunakan lengan kita bagian dalam, kita batukkan. Yang kedua, kita menggunakan tisu. Kita ambil tisu, kita batukkan, lalu tisu kita buang ke sampah infeksi, lakukan cuci tangan 6 langkah. Yang ketiga, kita menggunakan tisu. Masker. Kita Yang ketiga, kita menggunakan masker. Kita ambil masker, kita pasang masker sampai tertutup hidung. Siap.